Son ídolos. Marcaron una época. Construyeron un camino. Se transformaron en leyendas. Bienvenidos a Historias del Fútbol Argentino. Capítulo 64. Vicente de la Mata. Nació el 15 de enero de 1918. Se desempeñaba como delantero, jugador que destacaba por su habilidad, técnica, precisión, tenía desborde y era asistidor. Debutó en Independiente el 4 de abril de 1937, en la victoria 2-0 contra Ferro. Integró uno de los mejores tridentes de la historia, junto con Arsenio Erico y Antonio Sastre. Entre los tres, convirtieron 559 goles. En Independiente jugó desde 1937 a 1950. Títulos. Primera División, 1938, 1939 y 1948. Copa Ibarguren, 1938 y 1939. Copa Escobar, 1939. Totales. 250 partidos, 91 goles. Otros clubes. Central Córdoba y Newell's. Selección Argentina. Jugó desde 1937 a 1946. Debutó el 16 de enero de 1937 en el triunfo 1-0 contra Perú. Títulos. Sudamericano, 1937, 1945 y 1946. Totales. 13 partidos, 6 goles. Final, Historias del Fútbol Argentino, Vicente de la Mata.